Hello Mising réngam, kumríksudung ngo Srishti Pegu aru logode kumríksudung Srishti Pegu YouTube channel sokki. Odokké nolu aila dung, ngosin aila dung. Siro ngo rokom rokompé train station gída, Laimikuri gípé émna, odokké okolégang gídang, okko mikap gídang, nolum ngo gípíngge:la lubiye, nolu appíngé video sém skip mapé ka:tíl dute. Ngolu train station pé gítungai, émpigela train dé ajoko deri kang, émpil ngolu train station gípíngé madapé super pa:to, super do émpila gísadakbo ngolu train do gítomabo. Silasuti gípítakbo supak kangkané am kírísé kapé kejik kejikla gítakamsulun aru bodong sin olula iman mane dhuniya jega kamanol dungkanna ekdom kangkíto. Sé Simen Sapori ané dé, aipé bottél dung podong onam kokki, agot dong ngolu so gorom no ursukol gídungai. Finally, supak ngolu Laimikuri gípítakbo, Laimikuri Tiniali do ngolu gíka, ajok bojar sojar mokunam dola, odokké Laimikuri Tiniali dokké ajoko baibulu ukum dopé gísapada. Édémpila ngolu alogoi gílabo émna gísadak, bajek motéma, odokké gípíngge:la nolum léngkanye okkoji, aru okko miliji, édém appídém nolum léngkanye. Gípíla konggo pago sugela ngo ajin kírísé mírpo mopungka. Odokké nolum je ngo lubika gípíngge:la lubiye okolégang gíduji émna. Ngo sok gínam dok karon dé hol ngok bike omé dokké silo birthday, bík jonmodin, odok légangé nam kirton ila, bosorekiya nam kirton ilíkdanna bík birthday dém patibidung, odok légangé ngolu sok gídung. Odokké bulu kapakam niyom kídakji appídém nolum léngkanye aru léngkanpé émna sestai, nolu appíngé video sém ka:tíl duteka. Sé odokké apinoi yéné yétaksul dubo, jabor oying aru eg ajin logot koldil appíng mix gela kadung. Supak namsam mongaptobo, mongapgela cake gatpé émna idubo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends and new. May good luck go with you and happiness too. Sé ako eg ajin logot pere doying ka usal duji kangkané usanam sé aipé doposin dopoyepé. Odokké porapong, porapong colour sémsin ka:toka língíl língíl ra kangkané aipé tíngkanda. Tako sak tílídakji tíngkol gíto. Ngolu supak gíkupabo émna lendungkubo, émpigela podo sé aipé odung, émpidaggomsin ngolu gípayeku, train no gíkupé émna madung, hekarone train dém gípíkunam légangé podo daggomsin ngolu gílenpayeku. Finally, supak ngolu Laimikuri train station pílentokubo. Train dé 6ta bajat dukpídam na ngolum emergency pé gílen mogekula train dé 6ta 10-15 do dukpíng odam da, émpila supak train dém dukpído dopé toya popaye. Finally, ngolu gíkupoko train dé dukpídubo, odokké ngolu supak gíyekubo Silapathar pé. Bye bye, Laimikuri. Finally supak ngolu Silapathar train station pítakkubo, odokké supak ngolu ukumdok bíangkupé tomtom no sal gíayeku. Odokké appíng ngok video sém kala kapoka mílo like, comment, share aru subscribe panamdém mitpan suyoka. Odokké appíng ngom ayalang anu anu video biladopé. Odokké lékon video so appíngém ríksulangkupa.